Karbi Anglong District Election Sai Campaign Election aphan Electronic Voting Machine kelang kapangcheng. Diphu constituency along inut, Hamren along inut lapen Bokajan along banghini nomination alo kejok. Assembly kilik kachepatedunji aphan Rupsing Teron West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along amen kachethapdun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. MLA election kedoji arni katebok het langdamsi Karbi Anglong District Election asai campaign Electronic Voting Machine thihek pen EVM machine kelang kapangcheng padobomlo pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong District Election Officer Jintu Bora pen MLA election aphan EVM kelang chari lapen kechesik mek alam birta ke-ap atum aphan pachinisi pining MLA election ke prekjek lapen EVM kelang kapangcheng arpu Revenue District along arta kedonai a magistrate aphansi arpu pekponlo. Lottery pen ingvaisi Diphu pen Bokajan, Bokajan pen Diphu EVM machine kevan pachelarponlo puta election saikam asaiphu Bora asangho pen pachiniponthu. EVM kelang asai phan phokep an chunlo puta alangli pachetakthu. বোকাজানলৈ যাব। তো এইবাৰ এটা নতুন ব্যৱস্থা কৰিলে ECI instruction মতে যে ৰেভিনিউ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিজন senior most magistrate, district magistrate, তেখেতৰ উপস্থিতিত আৰু তেখেতৰ লোকেশ্যনত EVMখনক ৰেণ্ডমাইজ কৰা হ'ল। গতিকে বোকাজানৰ যিখিনি EVM set আছিলে তেওঁলোকৰ ৱেৰ হাউচত আৰু আমাৰ ডিফুৰ যিখিনি EVM set আছিলে আমাৰ ইয়াৰ ৱেৰ হাউচত, গোটেইখিনি একেলগে যিটো লটাৰীৰ যোগে কোনটো EVM ক'ত পৰিব, বোকাজান, হাওৰাঘাট আৰু ডিফুৰ মাজত ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিলে। গতিকে সেই লটাৰীৰ যোগে কৰা ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনত আমাৰ ইয়াত থকা কিছুমান EVM এতিয়া বোকাজানত পৰিছে আৰু বোকাজানত থকা কিছুমান EVM আমাৰ ডিফুলৈ আহিব। লটাৰীৰ যোগে যিখিনি কৰিছে, তাৰে ব্যৱস্থা ৰূপে এইখিনি আজি কৰি থকা হৈছে। Nomination alo kejok arni katebok het langdamsi Therepo niphai kep arni election ahidi along kesundunji aphan bang throk abangphu nomination alo kejokdun rinti. KAT News pen birta kapangrumdun pen nomination alo kejok aphai lapen asong amen lake MLA barim Hemsing Tisso 19 Diphu LA constituency, Numal Momin Bokajan, Samson Terang APHLC Bokajan lapen halapu Rupsing Teron BJP pen 20 Baithalangso LA constituency aphan Hamren along nomination alo jokdamlo. Kachiniji aphan chethanme pini mate Therepo niphai kep arni election kachepatedunji aphan kadokave bangphli nomination alo joktanglo. Therepo niphai nerkep arni banghini nomination alo kejok pen lakha lote nomination alo kejoktang kadokave bang throk plengtanglo. Assam Assembly kilik kachepatedunji aphan BJP pen kachetoidun abangphu Rupsing Teron pini 20 Baithalangso LAC apharman West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along amen kachethapdam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai 11 apor BJP Hamren Town Mondol asai hem along pen nangbarsi Deputy Commissioner asai hem along an ongdung armu kachejeng pensi men chethapdam. Men kachethapdam ajaimek along CEM Tuliram Ronghang pen danglok EM Pradip Rongpi, EM Mangal Singh Timung, MAC Rina Terangpi, MAC Prabhat Chandra Taro, MAC Diofing Maslai lapen West Karbi Anglong BJP amephu Radip Ronghang atum chetongdun. Men kachethap alo jokdamdet pen puthot Hamren Hithi Kimi Multi Utility Building ahong chatai along rat amepi padopon. Rat amepi along Rupsing Teron pen sonthom alamthe pen Assembly anghoi along ingnidundet keklemji alamthe rat aphan chepaklangpon. Alangli kaningjepon ateng ke Article 244A aphuthak Assembly along kaningjedun ahoi alamthe sai kedengpon lapen voreng avarsai aphuthak ardi piponji pu henlo. Non adihu kilik ahut thangnat kapherehik nangji alam ave atheke BJP si mesen avote pen haivekji pusi CEM Tuliram Ronghang pen pherangke atum angno ningje. BJP a candidate ke Rupsing Teron lo lapen ke pini ke nomination file lo lapen amo chejeng damlo lapen nomination ta pidamlo lapen kita ke nomination ke file atum kevang pen. Bharatiya Janata Party pen nangtum kamatha koson lo ja? Opposition nang bon mana party mana tum asa kaphere kedo. Aphere isi ave, rat ke ongdung rat ke Bharatiya Janata Party alongsi do, Team Karbi Anglong alongsi do, lasi non pu tame jara election tame ke-ongdung arat atum ke BJP aphan vote pisi pehai bomlo jara election ta. MLA candidate Doctor Mansing Rongpi abang ke pini aji tongde ta si kutia puta. To lata tangte BJP alongsi do, no party ta dunde puta TV along ta alangli statement chipi lo ke. Asa along peka dunde. Lake pini ada ta Bokajan ta Doctor Numal Nomal Momin hala nomination ni pilo, hadak si kachethaklo. Kedamtang avote, kedamtang akelong avote aphai pen non pining suri an korai kelong ko-an ma kacheprek ding? Pini abang, pining abang ke ongchetji. Ongchetji. Ongchet aphai ong. HAD arpu kosonlo? HAD ke mo la phik pe haidar aphisi netum chingraipo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. O-ik sabun pen jangthu nangpitha. Current abor doji ma? Ave-ik det ni. O-ik light abor do-ikji ma? Ako school abag ason long-ikji ma? O labang avedetji bon ni, nangli nangji pulote hithi an dam nangkokji bon. Ai tema hithi an kedamji ta kahelo, bhara le ador keso non ante. E oi. Pilo oi? Konat akulat along lo, Rongkhelan along ajat ahormu ta kelong lapji ke. Bai oi, Inji Phangcho Enterprise dak Rongkhelan ahithi arlo si dolo mati oi. Nang dak ke ajat le nangji seta long-etpo. Kalanglo. Nanglitum ladak hem along kenangsot ahormu pen chenglok, kitap bohi, gift items, electricals item, kitchenware, ason ason ahormu anta longponji. Lasi humri-iknon, MS Phangcho Stationery pen non puthot akimi kangpu ponthu, J Phangcho Enterprise akulat, Diphu Manja Road, Rongkhelan lapen Jirsong Asong Road, Diphu. Ser Production pen kasonse pon puthot ilitum thekpon long daprangpo kethom akimi video album. Sengbe dolang manang, chudamtang asengkan, rong aje aklam along, lika chethan alam pen. Sengbe dovel lang pu labangso video album along cheparjan abangphu bangphi lake Joyram Bey lapen Hunmili Kramsapi. Lunsepo lunsepi lake S E Kathar lapen Nitu Timungpi. Music lake Horen Tokbi. Labangso video album abangke Therepo achiklo Irui angbong paklang ponpo. Adunthu Licho Boche pu a-video album sitame klangdappo. Labangso video album along cheparjan abangphu bangphi lake Hunmili Teronpi lapen Joyram Bey. Lunsepo lunsepi lake Prem Terang lapen Nitu Timungpi. Ekai arjai reli peman nangbo. Klopleng ason reli dover nangbo. Na re ra re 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 ra. Na re ra re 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 ra. Lapen Kopai Keme pu a-video album sitame thekpon long daprangpo. Labangso video album along cheparjan abangphu bangphi lake Kiron Ingtipi lapen Joyram Bey. Lunsepo lunsepi lake Sonjit Ronghang lapen Omphu Tokbipi. Music lake Horen Tokbi. Lake thom a-video album sitame Ser Production a-YouTube channel alongsi paklang ponpo. Lasi kelangdunji aphan Ser Production YouTube channel subscribe dun-iknon. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Bokajan MAC constituency kaparlo There niphai sirkep arni Bakjan Orang Adivasi arong along tomon kethe kejap ajok hum throk ahem kanahokdun abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Patumi arni kangsam porphai throk apor malom tomon kethe kejap ajok hem hum throk kahenodun. Tomon Thepi kejap ajok Khogeshwar Tilke, Anjan Khalkho, Sukhen Lakra, Nitsan Indwar, Nelson Tanti lapen Nixon Kharkho atum ahem nahokdun. Non amat KAAC kachari kethe keding atum kesung kepho arat atum along humri dam abang avelang lapen BLCC Chairman Bipen Indwar aphan ta kesung kepho arat atum kachetongdamsi aphan damlo seta chetongdamde puta kesung kephovek atum pen pherangke angno pachinidun. Baghjan বস্তিৰ পৰা কৈ আছে যে মোৰ ঘৰটো এতিয়া চাই আছে, মই নিক্সন ইন্দুৱাৰ কৈ আছোঁ। আগত বি কেইবাবাৰ এনেকুৱা হৈছে আৰু আমাৰ গাঁও পঞ্চায়ত যিবিলাক লিডাৰবিলাক একো ছাপোৰ্ট নকৰে আৰু ঘৰবিলাক বি দিম বুলি কৈ থাকে, লিষ্ট বি দেখাই থাকে, হ'লে বি আমিতো একো নাপায় আজিলৈকে। যিমান চৰকাৰ যিমান আহিছে, আজি তক একটা বি কৰা নাই, একো বস্তু পোৱা নাই। মই কাম কৰি কৰি হাজিৰা কৰি খাই আছে, ঘৰ বি ভাঙি গৈছে। সেইটো বি এতিয়া কেনেকা কৰিব, একো ছাপোৰ্ট পোৱা নাই, কোনো লিডাৰ বি আহি কেনে একো চেক কৰা নাই। আৰু আমাৰ এই VDC chairman যিটো বিপিন ইন্দুৱাৰ, তাৰ ঘৰ বি গৈছে, তাক বি লগ পোৱা নাই। এতিয়া মই কি কৰিব, এতিয়া চৰকাৰ পৰা কিবা সহায় কৰিলে ভাল আছে, নহ'লেতো মই এতিয়া ঘৰটো বনাবৰ কাৰণে একো উপায় পোৱা নাই। আৰু লিডাৰবিলাক চেক কৰিব অহা নাই, এইটোৱে মই মোৰ ফালৰ পৰা কৈ আছোঁ। দুখিত ৰাইজে আজি এই ধুমুহা বতাহত ঘৰ কিছুমানে ভাঙি গৈছে। মই নিজে ৰাতিপুৱা চকুৰে চাই আৰু ৰাইজক অনুমান কৰিছোঁ, ৰাইজক মই সহায়ো দিব নোৱাৰিছোঁ, তথাপিও মুখৰ পৰা মই সহায় দিছোঁ আৰু কাট চেনেলক মই মাতিলোঁ নিজে ভুবিয়া। আজি মই MLA ওচৰতো যোৱা নাই, যে ৰাইজে ক'লে যে ৰিপৰ্টাৰ চেনেলক মাতি আজি ৰিপৰ্টক দিবলৈ ক'লে আৰু মই নিজে ৰাইজৰ দুখিত আৰু সেই ৰাইজক আৰু ৰাইজে ইয়াত বহুত বাগজানত আছে, ঘৰকেইটাও ভাঙি গৈছে। চবৰ ফালৰ পৰা মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে এই গাঁৱটো ৰক্ষা কৰক আৰু আমাৰ আদিবাসী ভাইবিলাকো আশা অফিচতো জনোৱা নাই, তথাপি মই সেই ৰাইজক জনাই দিছোঁ অফিচতো যে চাওক আজি আমাৰ এই ওৰাং গাঁৱটো অৱস্থা কি হৈ গৈছে। মই সেইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ আমাৰ আদিবাসী ভাইবিলাকো আৰু গোটেই অসমবাসীক মই হাত জুৰি নমস্কাৰ কৰিছোঁ যে আমাৰ দুখীয়া ৰাইজ হয়, আমাক সহায় কৰি দিব বুলি আশা আৰু প্ৰেৰণা কৰিছোঁ। West Karbi Anglong Baithalangso Police Station angkang Ulukunchi Police Outpost kaparlo Therepur niphai sirkep arni arnikangsam porphai throk apor malom Umswai Model Village amekar Rasing Phangcho rit pen hem kachevangbom ahut Bolero pickup kapetongphit ajok adim along amat apran kedamjui abirta pherangke P Ratane pen birta nangpale. Rasing Phangcho aphan kapetong tekangphit a Bolero pickup AS02AC 5824 pusi pangthek. Bolero pickup katevar abang kangri kangkrang thektik puta chinidun. Neli pen Itanagar nang arthang pen Umswai anat kevangbom ahut arleng along Rasing Phangcho lapen ajirpo banghini rit pen hem chevangbom ahut hem chele podokdok ahutsi alangli kopai kelangno ason menmen Bolero pickup ketonglong ajok apran damjuilo. Apran kedamjui Rasing Phangcho ke inut keboidet abang lapen kedo kethak a-ot adur mesen lapen bang pen kachebohong chingchek ave. Umswai Model arong amekar atum pen non KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang aphan masap sovet setame kerap kapajirji aphan kachiningri pado. Bank account holder Nerisbon Teronpi, account number 74210100337337, IFSC code UTBI0RRBAGB lapen contact number 7086256881 henlo. Tum neli ke kiphudunvek abanglo. Nelitum vangbom ahut, nelitum kevang ta wrong side le kevang pu ta kelo. Right side si kevanglo. Nelitum kepik ta a side thepiklo. An nelitum kevang chitibokpik. An la nelitum aphrang jong neli jirpo atum aphan abangke inut aphan ke dak masi pitangpo tongponphitlo. An neli abangke avelo pu amatsi, pu ta kalilo, pu ta kalilo pu amatsi ihin ihin phone kurilo. Laphan ke lang tekang kedetlo. Hala inut aphan abangke, jat seta la inut aphan abangke hospital ke pon nangji pusi, neli kematha pen vangjuilo, gari nangkangthum. An hala aphan ta utikang buplo. Bangkethom amonit methang arit kechoklem dam aphan damlo. Nangkachevoi hem nangkachevoi ahut latum vangbom unti ahut tovar along aphi kengkeng ihum a Bolero pickup nangdunsi turning along overspeed vang mesen Alanglitum abangke kepek helo lo, right side si kepeklo, pek pakka lo. Amat left side an athu pen laso gari abang, la non dak bangkethom angbong pen inut aphan abangke tongponsi, tongponphitsi ha, gari krep buplo dapcheklo. Hala inut abang aphan ke, Bolero pickup la aphi karlu keng kedong adim, laso pen akengtham adim thengtenganglo amat non ta thurne hospitalize lo, hem si dolo. Lapen ke inut abang aphan abangke areng ahu ta susalang, alangli abangke thangta phudundelang. Lapusi non abangke menmen accident death pu nangkoklo jo, dak la non kithilot abangke Rasing Phangcho pu helo. Lapen ke apo amen ke Letra Phangcho. Pen ke asomar banghini do, inut abangke BA porhibom, inut abangke class 4 lasonsi porhibomlo. Lasi non abang menmen tikugroklo. Lasi phutangdetlo bonsitame through media pen nelitum anatthu, misai model anatthu, rat pen, kachiningri kangtung abangke lahelo. Je det kachari havar kelang atum, arleng kethe atum ta, on humanitarian ground lahai mathadam pen non la kesung kepho kachetongdet atum aphan, labangso media pen Karbi Anglong rat chari asong japo CEM Tuliram Ronghang aphan nelitum chiningri ingtung, alangli ning keme pen alanglitum aphan rapdun asonte, langdun asonte meparji pusi nelitum matha. Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.